Nyob zoo, hnub no kuj yog sij hawm tshiab hnub tshiab na, hnub no ces kuj yog kuv ob tug txiv tub no tuaj thaiv liaj los peb saib nkawd thaiv liaj ua ke na. Ces nag hmo kuj yog nkawd twb tuaj thaiv li ib tuas tsaus ntuj ntawd lawm os. Nag hmo ces peb cov niam tub kuj tuaj khawb pos na, wb lub liaj no ces xyoo no wb kuj muab xov los tso nyuj. Ces kuj yog nyuj noj tau cov txiv pos daj chob chob neeg es cov txiv pos uas tus kav los tuaj pos, cov nplooj los tuaj pos, es txiv lub txiv txaij txaij es lawv kuj tias zoo zoo cov neeg mob kaus hniav muab cov noob ntawd hlawv coj los ntshawb ntawd. Ces kuj muaj ntau ntau heev, nyuj los noj zaub ces nyuj tso quav kuj tuaj cov pos ntawd ces peb kuj tuaj khawb li ib hnub nkaus thiaj khawb tag cov pos ntawd. Ces hnub no kuj yog hais tias peb tuaj khawb qos dej rau cov ces kaum thiab qos dej ntawm tej puab ntswg liaj los ho nyob rau hauv tej hawb liaj. Ces muaj tsob puav tsob puav qos dej ntawd ces peb kuj tuaj khawb cov qos dej ntawd. Cov qos dej ntawd kuj yog ib co qos dej tias koj tsis khawb ces koj muab thaim li no rau hauv ces nws lwj rau hauv ces lub nyab es koj yuav lo ntawd koj tuaj qhaj es koj lo ntawd ces tuaj lo liaj ntawd ces kuj tom tom yus heev ces kuj lo tsis tau liaj ua rau khaus yus tej nqaij zom zaws xwb ces khawb li khawb yuav yog yaug dej koj thiaj nyob tau. Ces yog li ntawd ces peb thiaj tuaj muab khawb ev pov tseg puag tim ntug kom es cov qos dej ntawd txog nyab koj lo liaj los kom thiaj tsis tom yus. Ho cov hmab phab las los kuj yog ib co hmab es ntau ntau tas zog, cov hmab es txi lub txiv thaum siav ces noj qab qaub qab qaub ntawd kuj yog cov peb kuj hu li txiv hmab phab las no. Cov hmab ntawd ces kuj ntau ntau tas zog ces yog koj tsis lov ces daig tus khais no ces yeej thaim ces yeej daig tej khais no tag ces yeej thaim tsis laib li. Ces peb cov niam tub thiaj tuaj muab cov hmab ntawd lov kom nkawd ib txiv tub ho thaim los kom ho thaim yooj yim thiab ho zoo thaim. Ces ntawm no tab tom yog lub ces kaum liaj na, tab tom yog lub ces kaum liaj ces yog ib qho hais tias lov nyuaj nyuaj tas zog ces nkawd ob leeg txiv tub thiaj zias thiab cov av no tab tom es nko nko nyeem nyeem thiab es lo lo khais heev, tab tom hnyav tsheb heev na ces ob leeg thiaj sib pab zias no, hnyav hnyav heev ces ob leeg sib pab zias no. Ces cov hawb liaj no kuj yog cov hawb liaj dav dav xwb thiab na yom. Wb lub liaj no wb kuj yog nrau los tau plaub lub xyoos no lawm na, xyoo no kuj yog xyoo thib plaub lawm os. Thaum wb nrau ces wb kuj nyiaj tseem muaj nqis ces wb yog nrau 14 lab kij na. Ces wb twb nrau los tau plaub lub xyoos no ces twb ua tau plaub xyoos no lawm na. Ces wb nrau lub no kuj yog, wb nrau lub no tag ces wb kuj pib nrau ib lub, lub no kuj yog 14 lab ces wb nrau lub no tag ces xyoo tom qab wb kuj yog mus nrau lub tshiab yog 50 lab na, tab sis mas lub ntawd ces kuj yog kuv niam mob mob ces wb twb nrau tau ces wb twb muab thaim tau li no ua tau yub kab tib si tshuav qhov lo lawm xwb, tab sis kuv niam mob mob ces kuj coj kuv niam pais pw hoo maum pais kho kuv niam lawm ces lub liaj nyuam qhuav nrau tshiab ces cov ntswg kuj tsis tau khov. Yog li ntawd los nag loj heev ces faim dej kuj tau tawg los ces muab wb lub liaj tshiab ntawd ntaus ces cov ntswg kuj tau tawg tag tshab plaws nram qab ces lub liaj ntawd kuj puas tag lawm ces wb kuj tsis tau ua li lawm yom. Ces kuv niam mob mob ces kuj tu kuv niam los tau ob lub xyoos no ces yeej tsis khoom los mus ua lub liaj ntawd li lawm ces peb thiaj tsis tau ua lawm ces thiaj ua lub no. Ces lub no los kuj mov tsis txaus noj, ib xyoos los kuj tau 40 tawm ham 50 hnab xwb ces peb thiaj yuav tau ntaus nplej, muab tsheb coj mus ntaus nplej kom laib thaj tsam li plaub tsib caug hnab los ntxiv kom tsis laib kiag los nto pua hnab thiaj txaus noj yom. Ces yog li ntawd wb cov liaj no wb kuj yog tuaj ua ntev ntev heev los lub liaj no ces kuj yog hais tias nyuam qhuav nrau no xwb, tab sis peb cov teb no ces peb kuj yog tuaj ua ntev ntev heev los lawm na. Wb twb tuaj ua peb cov teb no tuaj ua kiag puag thaum wb nyuam qhuav muaj thawj thawj tus me nyuam, wb tus tub hlob tab tom muaj 6 lub hli ces wb twb ev tuaj luaj cov teb no lawm na. Ces thaum lub sij hawm peb tuaj ua peb cov teb no ces kuj tseem yog hais tias hav zoov loj tas zog na. Wb lub liaj no kuj yog hais tias ib tsob vaj khaum nyob ncaj ntawm kuv ib txiv tub thais ntawm no pem toj. Kuj yog tias tsob vaj khaum no ces kuj loj loj heev luaj nkaus li cov tsev es loj loj ntawd na, ces kuv tus txiv tsev tsob ntoo loj dhau nws tseem, thaum ntawd ces lub sij hawm ntawd nws tseem hluas hluas heev yom, ces kuj tsis paub tias yuav ntov li cas thiaj tau li rau qhov tsob vaj khaum loj thiab cov cag cov nreej hauv ntau dhau heev lawm. Ces nws thiaj tau mus pauv ib tug dab laug Hmoob Hawj zog, nws tau mus nrog tus dab laug ntawd ntov nws li ib hnub, ces tus dab laug thiaj tuaj pab kuv tus txiv tsev ntawd ntov tsob vaj khaum yom. Ces nkawd ob leeg kuj ntov li ib hnub ces tsob vaj khaum thiaj vau. Ces thaum lub sij hawm peb ua cov teb no ces tseem yog tej no tseem kuj yog hav zoov nrov qees xwb, qhov txhia qhov chaw kuj yog tseem yog hav zoov loj loj tas zog ces tseem muaj muaj ntxhw na. Ces thawj thawj xyoo peb tuaj ua ntawd ces peb kuj tuaj luaj peb cov teb ntawd tas, peb muab hlawv tas, peb kuj ua vaj ua tsev rau tas, ces peb kuj yog hais tias tsis yog nyias ua nyias teb yom. Hav zoov loj loj xwb ces peb kuj sawv daws tuaj ua teb. Peb sawv daws tuaj ua teb ces kuj sawv daws ua tsev ua ib koog, sawv daws nyob ua ke, ua tsev nyob ua ke kiag rau ntawm txoj kev xwb. Yog li ntawd thaum lub sij hawm peb rov qab mus nram zej nram zos tas lawm, tshuav peb cov tsev teb ces ntxhw kuj los, ntxhw kuj tau npau taws heev, ntxhw muab peb cov tsev teb rhuav pov tseg tag huv. Ntxhw tau muab peb cov ris tsho kuj dua pov tseg tag, muab peb tej hauv ncoo kuj dua paj rwb pawg lug pov tseg tag, muab tej pam dua pov tseg tag. Ces thaum peb tuaj ua teb li ob xyoo peb xyoo ntawd ntxhw kuj tseem tau los, ces ntxhw kuj tseem tau los quaj pem tej hav zoov yom. Ntxhw tau los quaj pem tej hav zoov ces peb kuj ntshai tas zog, peb tsis tau luag li yom. Ces ntxhw kuj tseem tau los quaj los ze ze tim tej ntug teb xwb, ces yog li ntawd peb kuj yog ib qho tias tsis tau luag li. Ces thaum es ntxhw los quaj quaj li ntawd ces thaum peb tuaj nyob kiag li ob xyoo peb xyoo ntawd lawm ces peb kuj tau txua qhov cos yom. Peb cov teb no kuj tsis deb pes tsawg tab sis mas lub caij ntuj nag no ces thaum ntawd kev kuj phem phem heev ces peb kuj tsis tau muaj tsheb zoo thiab ces peb kuj txua qhov cos ces lub caij ntawd ntxhw los quaj no ces lub sij hawm ntuj nag los no ntxhw los quaj no ces peb kuj yuav tau sawv los tuav qhov cos kom ntxhw hnov es ntxhw ntshai ntxhw khiav rov qab yom. Ces kuj yog hais tias ntxhw los quaj nrov nrov ces kuj ua rau sawv daws kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Ces los rau tom qab no ces kuj yog peb tuaj ua txij li tsib rau xyoo xya yim xyoo los no ces kuj tsis muaj, txij li npaum li no xyoo los ces kuj tsis pom ntxhw los ntxiv li lawm yom. Ces pab ntxhw ntawd tsis paub hais tias yog nws khiav pais rau qhov twg, yog neeg muab tua lawm los yog ua cas, lawv kuj tias pab ntxhw no nws los puag tim lub roob Phwv Ka Thaj hla dej sab tid los rau peb sab no. Ces tom qab no kuj tsis paub hais tias yog nws rov qab pais muaj neeg muab tua lawm los yog ua li cas tsis pom nws los li lawm. Ces peb tuaj peb cov teb no kuj yog ua ntev los ntev xyoo los kawg nkaus li lawm na. Xam tam sim 2025 no ces kuj yog hais tias peb twb tuaj ua teb los tau muaj 22 23 xyoo no lawm thiab ces kuj tsis yog sai lawm thiab kuj yog ntev kawg nkaus. Tab sis liaj no no ces peb kuj yog nyuam qhuav nrau. Thaum peb tuaj ua ntawd ces peb kuj yog tuaj luaj cov liaj xub xub, tuaj luaj cov liaj ua ntej. Ces thaum lub sij hawm peb luaj cov liaj tas peb muab cog nplej li ib ob cim ces peb kuj tso pov tseg ces peb kuj tsis ua lawm ces peb ho pais luaj cov teb. Ces peb pais luaj cov teb ces peb kuj yog pais luaj cov teb ntau ntau heev, ib leeg no cog txog ib tsw no ces cog txog li plaub tsib hnab noob nplej. Ces kuj yog ua teb ntau ntau heev li ntawd li plaub tsib xyoos kiag xwb ces peb kuj yog dhuav kiag qhov ua teb tsis xav ua teb lawm. Ces peb lub sij hawm peb ua ua cov teb no txaus nkaus lauj no ces peb kuj ho tau sawv daws kuj tau muab tso pov tseg yom. Wb kuj pawj wb lub liaj no tau xyoo kiag wb pawj, wb twb ua wb lub liaj no kuj yog ntiav tsheb muab nrau ib lwm dog dig wb kuj ua li ib xyoos ntawd. Ces xyoo ntawd ces sawv daws rov qab tag nrho pais ua nram zej nram zos kuj tsis ua cov teb no, sawv daws pais tas huv lawm ces wb kuj ntiav tsheb muab wb lub liaj no nrau dog dig tau ces wb kuj ua ib cim ntawd. Yog li ntawd ces wb kuj tso tseg, wb kuj rov qab pais tsev lawm. Ces thaum lub sij hawm wb pais nyob kiag tsev ntawd no ces wb kuj pais yuav kiag ib lub tsheb ntaus nplej. Ces wb kuj ntaus nplej ib xyoo tau 100 tawm hnab li ntawd ces peb tsev neeg peb kuj noj cov nplej tsheb ntaus ntawd lawm xwb. Ces kuj ntaus nplej los tau muaj 10 tawm xyoo no lawm yom. Ces thaum lub sij hawm es wb ho yuav ua liaj no no ces wb thiaj li rov qab ntiav tsheb los nrau lub liaj no dua, rau qhov thaum nrau ua ib zaug ntawd ces yog ntiav tsheb nrau ua daug dig xwb. Ces tseem yog nrau cov qis, nyob cov qis cov siab nyob cov siab xwb. Yog li ntawd ces tam sim no wb thiaj rov qab ntiav tsheb los nrau kom ua ib pheev los mus li no xwb. Ces thiaj rov qab nrau liaj, ces thaum lub sij hawm peb cov yas peb sawv daws tuaj cog cog es ntawd no ces peb cov yas rov qab zoo hlais ces peb rov qab sawv daws rov qab tuaj ua teb, rov qab tuaj hlais yas, ces peb thiaj rov qab tuaj hlais yas dua. Ces peb yeej mus ntaus nplej li ntawd noj xwb, ces kuj ntaus nplej los tau muaj 8 xyoo 9 xyoo ntawd ces peb kuj tsis ua teb li lawm. Ces peb kuj yog hais tias tuaj hlais yas los tuaj hlais yas thiab ua qos, teb chaws ua qos tas zog ces peb kuj ua qos lauj, hlais yas lauj, ntaus nplej lauj li ntawd noj xwb ces peb kuj khwv tsis npaum cas thiab. Ces los rau ob peb xyoos tom qab no peb kuj yog xov vaj nyuj, tu zaub nyuj, ua qos lauj, hlais yas lauj, ua teb rov qab cog yas lauj, ces kuj yog khwv kawg nkaus na. Ces tam sim no kuj los ua liaj lawm thiab ces ua tej ntawd ntxiv thiab ces kuj yog hauj lwm ntau ntau tas zog na. Hauj lwm ntau ntau tas zog ces kuj yog ua hauj lwm tsis paub tas li na. Ua hauj lwm tsis paub tas li. Ntawm no ces kuj yog kuv tus ntxhais os, kuv tus ntxhais kuj xav thais liaj ces nws pom nws txiv thiab nws tus nus nkawd thais ces nws kuj xav thais heev. Ces nws thiaj los, nws yuav thais tab sis kuv kuj tau hais tias ze lub cev kaum lawm nws tsis txawj nyem qhaj tsam lem tsis tau ces cia nws txiv muab tsav kom dhau los rau qhov nyem leb qhaj tso nws mam li, qhov tsis nyem qhaj tso nws mam los tsav yom. Ces tsav qhov ncaj no lawm tod, ces tsav txog tod nws nyem tsis tau qhaj ces thiaj rov qab muab lub tsheb rau nws txiv na. Ces peb kuj yog ntaus nplej los tau muaj kaum tawm lub xyoo no, ces muab tsheb mus ntaus nplej xwb ces ob peb xyoos no los kuj yog tsheb ntau ntau tas zog kuj tsis tau ntaus raws siab xav thiab kuj tsis laib nplej li qub thiab yom. Thiab ob peb xyoos no sawv daws los kuj tsis muaj teb ntau ntau ua lawm thiab ua liaj thiab ua teb me ntsis xwb ces kuj ntaus tsis laib nplej lawm thiab. Thiab ntaus nplej ntev ntev los li no lawm ces kuj yog hais tias dhuav dhuav tes heev tsis xav ntaus nplej li lawm na. Yus ib niam txiv pais ntaus nplej xwb, ntaus nplej yog ib qho hauj lwm ua sab sab heev, koj txawm coj luag tej mus ntaus muab nplej kom haum haum rau luag kom luag ho xav nrog koj mus los ntaus nplej sab sab ces luag mus ob peb hnub xwb luag tsis kam mus lawm. Yog li ntawd ces wb niam txiv thiaj yuav tau pais ntaus nplej ces thaum sab tuaj lawm ces txiv yuav tau los hloov niam. Txiv ho los txhab dej saib tsheb, txhab dej rau tsheb los txhab dej txhab roj rau tsheb los saib cav tsheb ces niam ho yuav tau pais ntsaws. Niam ntsaws ib lub pawg lawm ces txiv ho yuav tau los mus ntaus lub tshiab ces txiv ho yuav tau los hloov. Ntaus cov pawg nplej thaj tsam li 100 hnab ntawd ces yuav yog ob leeg sib pab hloov, ib leeg ntsaws li ib nrab ntawd ces thiaj tsis sab sab yom. Ces wb yeej yog ob leeg sib pab ntaus nplej, sib pab ntsaws nplej, sib pab ntaus li ntawd los tau muaj kaum tawm lub xyoo no ces kuj yog sab kawg nkaus thiab dum dhuav txoj kev ntaus nplej ces kuj yog tsis xav ntaus nplej kiag lawm ces thiaj tias yuav nrau kom laib ob lub liaj. Nrau kom laib lub liaj no tso wb yuav tsis ntaus nplej lawm yom. Tab sis ho muaj muaj mob ces ho ua tsis raws siab xav ces ib lub ho tau puas tas lawm ces ho muaj muaj mob thiaj tsis tau kho. Ces tam sim no lub sij hawm no wb kuj thiaj ua tsis laib ces thiaj ua lub no xwb yom. Lub sij hawm no ces kuj zov zov kuv niam nyuam qhuav xiam kiag no ces peb nyuam qhuav tuaj thais liaj los tuaj ua teb xwb ces peb tej teb los fab fab tas zog li ces peb tseem tuaj pib ua teb li no xwb. Ces dab tsi los yeej tsis tau ua li. Ces lub sij hawm no ces tseem tab tom tuaj them liaj li no tuaj luaj nroj. Tsaib no ces wb kuj muab ib co teb, luaj tau ib co teb ntau ntau ces kuj muab rau lawv cog nplej ces lub sij hawm no ces fab fab tas zog ces peb tseem tuaj luaj cov teb ntawd yuav cog yas rau hauv ces peb tseem tuaj luaj cov teb ntawd thiab. Peb ho tuaj hlais yas thiab ho tuaj them liaj li no thiab. Luaj cov teb ntawd yuav cog yas thiab cov yas es tsaib no peb ho cog tau es txij neeg tag los xyoo tam sim lub sij hawm no los fab fab tas zog li thiab. Ces hauj lwm kuj yog hais tias ntau kawg nkaus thiab lub teb chaws no los kuj yog tshav kub kub tas zog sov sov tas zog na. Ob peb hnub no los kuj tiv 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 tshav ces kuj ntsoov nkaus li yuav mob li thiab yom. Ces ob peb hnub no kuj yog hais tias txhaws los txhaws qa ho txhaws los txhaws ntswg los los ntswg mob los mob taub hau dias daws ces kuj yog lam ua hauj lwm xwb. Kuj yog ib qho sab sab thiab tshav kub kub tas zog ces kuj zoo nkaus yeej ua mob daws rau yus ib ce li kuj yog lam ua hauj lwm xwb yom. Ces nkawd ib txiv tub no them liaj los kuj sab sab nkawd tas zog li thiab tshav kub kub tas zog li. Ces kuj yog ib qho es niaj hnub npua mob ua hauj lwm xwb, tshav kub dhau lawm ces tiv tshav ua xwb ces zoo nkaus li yeej yuav mob li yom. Ces nyob zoo nej os, peb mam sib ntsib dua lwm daim clip nawb. Ua tsaug nej cov pab caum thiab os. Leej twg ho los pom kuv daim clip no lawm los ho los pab tiv tam thiab nawb, ho los pab tiv tam thiab ho los pab caum thiab, thiaj muaj siab ua nawb. Es nyob zoo nej os.